Innchungkhar zarhpini ni thaizing ah kan zapi te kan i ruahṭi dingmi Baibal kaa thimmi hmun hnih a si lai. Hmunkhatnak cu Joshua dal 20 le dal li caang 15nak pumhhruaitu nih a rel cangmi si i a tanglei te kha ka rak rel lai. Kei le ka innchungkhar tu nih cun Bawipa kha kan biak ko lai tiah Joshua nih a ti. Efesa dal li caang 30 le caang hnihnak Efesa dal li caang 30 le caang hnihnak pakhat le pakhat cungah zaangfahnak lungthin le nemnak lungthin ngei u law Pathian nih Khrih thawngin aan ngaihthiam hna bantukin pakhat le pakhat i ngaithiam u. A bia kan relmi Bawipa nih kan zapi ca thlaw kan chuahpiak ko seh. Amen. Uh, tuizing cu Falam ṭong in ka sim ding ka ti nain uh, malte a dai deuh ruangah ka ṭong ka sim sal ding. Kik ngaingai tu hi nan khua a sik cio lai i uh, lum te khan um khawh khai zuam cio hna usih. Caan tawi te Pathian bian kan i hrawm ṭi hna lai ti kha sawm hmasa kan duhmi hna si. Chungkhar zarhpi a sunglawi taktak kan Khrihfabu nih kan ngeihmi ah a sunglawimi zarh ah aa telmi a si. Tuzing caan zongah thawngṭha chimnak caan ka hmuh ṭhan caah tampi kaa lawm. Pathian a min ka thangṭhat. Thawngṭha chim a kan thiah ka ah associate senior zong kha ka ti. Chungkhar a tlamtling deuhmi nih chim u law a ṭha lai ee tuzarh hi cu ka ti. Chim ko kan i thiah cang i tiah ka ti. Ka el ngam ti lo i Pathian khuakhan si ko lai ka ti. Tuzing caan ah hin ka vun i tim ṭhan i thawngṭha ka vun ka dir khawhnak si ṭhan timi te kha tawi tein vun chim ka duhmi si. Tuzing hi chungkhar inn aa pummi tete zong nan um. Cun chungkhar a baumi zong tampi kan um hna. Cheu cu vawlei ah vawlei a si caah ngaihchiatnak ruangah kan nunnak liamtak in a kan ṭhentakmi tampi zong an um bantukin cheukhat cu hmunka kip ah chungkhar aa ṭhenṭhek dihmi kan um hna. Chungkhar tling ti lomi zong tampi kan um hna. Sihmanhsehlaw ni thaizing hi Pathian sinah thazaang la ṭi ṭhan hna usih. Nihin zarhpi kan hmanmi hi kan chungkhar a tling ti lomi ca zongah, chungkhar a baumi ca zongah kan thazaang kan lak ṭhannak ni ah hmang cio hna usih ti kha sawm hmasa kan duhmi hna a si. Chungkhar kan timi hi a biapi taktakmi kan nunnak ah a si. Chungkhar cu zeidah a si kan ti a si ahcun chungkhar cu nu le va lungtling tein kan i tonnak le hmunkhat te ah biakamnak he kan derhmi, kan sermi chungkhar a si. Khatlei khel kan chim cun kaphnih lungtlinnak in derhmi chungkhar a si. Cucu pastor te zong nih kan dirpimi a si. Edith Din nih a chimmi cu chungkhar kan timi cu nu le va hmunkhat tiah khua kan saknak hringnu sorpa kan ngeihnak hmun kha a si tiah a ti. Chungkhar hi a kau deuh in kan chim ahcun hmunkhat te ah umnak, hmunkhat te ah um ṭimi a bu kan si ah, Khrihfabu kan si ah, a dangdang kan si ah, hmunkhat te umṭinak hmun hi chungkhar family tiah auh khawh a si. Chungkhar kong tampi ka chim ti lai lo i zeidah a si ti kha tampi ka chim ti lai lo. Darkhing zongah ka hin kan hawile Siaram hmun si zongah Siamah Sante si zongah dangdang nih khan an ṭialmi ummi mah kha ka chim dih ahcun nan rel sual le lo mah zong kha rak rel chih te u law ti kha sawm kan duh hna. Cucaah chungkhar kan timi hi nu le pa kan i tonnak, fanu fapa hringnu sorpa kan ngeihnak hmun a si ti kha a tawinak in siseh law ho nih dah chungkhar hi a thok kan ti a si ahcun chungkhar hi mibu cun cozah kan timi nunphung timi hi pawl nih hin chungkhar hi an thokmi a si lo. Chungkhar hi Pathian nih a thokmi a si. Chungkhar cu Pathian nih a thokmi a si. Genesis dal khat caang 20 le caang sarihnak, Genesis dal hnih caang 20 le caang linak ah chungkhar Pathian nih a thoknak kha kan hmuh. Chungkhar cu Pathian nih design a tuahmi si. Minung nih a bu nih kan sermi, kan thokmi a si lo. Pathian nih chungkhar hi a thokmi a si ti kha Baibal ah fiang tein kan hmuh khawhmi a si. Chungkhar hi Khrihfabu caah ziah a biapit kan ti a si ahcun Khrihfabu i a hram hi innchungkhar khar a si. Chungkhar ah hin kan zumhnak zong aa thawk i chungkhar ah hin kan nuncan kan ziaza vialte zong chungkhar ah hin a rak i thawk cangmi a si. Chungkhar a ṭhat a dam a si ahcun Khrihfabu a ṭha i a dam ve ti khawh a si. Innchungkhar khar ah hin nu le pa hi kan biapi taktak. Innchungkhar khar ah nu le va, nu le pa hi kan biapi taktak. Chungkhar ah ṭuanvo a ngeitu bik hi nu le pa kan si. Chungkhar khar i a lu bik a simi hi nu le va kan si. Cucaah ṭuanvo ngeitu bik kan si caah ṭuanvo a latu ding kan si, ṭuanvo a ngeitu kan si caah kan biapi taktak. A bu rian kan ṭuannak zongah a lu lei a simi hi biapi lengmang an si tawn. Ṭuanvo ngeitu, ṭuanvo latu dirhmun a si caah a biapi taktakmi kan si. Nu le pa nih innchungkhar khar kan daithlanh sual a si cun chungkhar a ngan a dam ti lo i chungkhar rawhhram aa thok lengmang. Lu lei a daithlan ahcun a tanglei kha chim awk a um ti lo. Chungkhar khar hi vawlei cungah a tlamtlingmi ti hi ahohmanh um dih a si lo. Chungkhar ah nu le pa kan timi hi tlamtlinnak a ngei dihmi ahohmanh kan um lo ti kha chungkhar sining a si. I a dammi chungkhar khar kan si khawh nakhnga a biapimi pakhat pahnih te langhter ka duh. Pakhatnak ah Zion Tipil Khrihfabu a dammi innchungkhar khar kan si khawhnak ah innchungkhar khar ah a biapi taktakmi cu nu le va zumh awk tlak te nunnak hi a si. A va maw, a nupi maw, a nupi cungah a va cungah zumh awk tlak loin a um ahcun chungkhar a ngan a dam kho ti lo. Chungkhar rawhnak hram aa thawk. A rawk rih lomi thil a rawk rih lomi thil khi a rawk cangmi voihra remhnak in a ṭha deuh. Thil a rawk cangmi cu na remh khawh ko lai, natein original a si ti lo. Cucaah a rawk rih lomi chungkhar khar hi kan ven thiam, kan i zoh thiam kha a biapi taktakmi a si. Voikhat ah pa fa hna bia an i ruah i a pa nih a fapa kha a auh i ka fa ra tuah a ti. E ka pa a ti. Zei ruangah dah na nupi, nan nu khi na mak, na ṭhawl, na kalter a ti. Ka pa, rianṭuan thaba tein ka rak ṭin i ka ṭin i ihkhun cungah bia kan i ruah i ti. Mah ahcun nihchuak capo ka saihpiak i a ni duh lo ee a ti. Ai ce, nangmah capo chimmi nihchuak na saihmi nih lo ruang maw nan nu cu na mak, mi fanu cu maw mah ruang cu na ṭhawl na mak tiah a ti. A fapa nih leh cu a si lo, a si lo ka pa. Amah cu a ni lo nain ihkhun tang pakhat pa rak ni ee ti. Nu le va hi kan nunnak ah zumh awk tlaknak hi a rak biapi ngaingai mi si. A pahnihnak cu nu le va hi bia i ruah thiam, nunnak i hrawmṭi thiam hi a rak biapi ngaingai. A va maw, a nupi maw, a fahnak, a tuarnak, a harnak kha i theihpiak thiam hi a biapi ngaingai. Na va, ka va, ka nupi a chanbaunak, a tlamtlinh lonak hmuhthiam, hmuhnak, hmuhnak lei ah ran ngai i a tlamtlinnak hmuhthiam lo kha a poi ngaingai mi cu si. Kan lungretheih caan i nu le va bia kan i ruah i ah na lungre thei hlah, a ṭhatnak in thil kan tuah lai, na lung dong bak hlah tiah bia kan i ruah caan te khi a nuam tuk tiah ka ti. Lungretheih ding si ṭung lo, a ṭhatnak in khua kan khang ṭi lai tiah kan i ti caan te khi a nuam tuk ka ti. Zeite kan i tuahpiak khawh lawm hin kan hna tal ngam, kan lung tal aa lawm i thaizing khuadei lai kan ṭih ti lo. Mah le mah aa thatmi hna a fim ko ṭung i amah le mah aa thatmi hna khi ka ruat tawn. An mawh bak lo ka ti. An mawh bak lo ka ti kei cu. Mawh ka phurh ngam hna lo. Chungkhar kong an fale kong an tuak ve ko lai an thih lai ah. An nupi le an vale kong an tuak ve ko lai. An lungre thei tuk ve ko lai. An i phuhrung tuk ve ko lai. Mah lio caan ah khin an bawhmi cu ziah na lungre theih na lungre a theih ee lungre theih ding si ṭung lo timi bia kha an bawh lai. Kan ngaihthiam ko ṭung timi bia khi an bawh lai. An i, an i thah lai te ah khin. Mah bia khi an bawh lai tiah ka ruah. Ya hihi na lungre theih ding a si ṭung lo. Na palhnak an ngaihthiam ko ti khi an bawh cio lai tiah ka ruah. Cucaah chungkhar nu le va nun i hrawmh thiam hi chungkhar damnak a si. Cun nu le va hi kan ṭhatnak i fakpiak thiam a biapi tuk. Chanbaunak tlamtlin lonak i hmuhpiak cu a fawi tuk. Nu le va chungkhar khar ah kan chanbaunak kan tlamtlin lonak khi kan i ti lengmang mi khi kan nun a ṭhattertu si lo cu mi khi a rak hrawktu lehlam a si. Kan ṭhatnak kan tlamtlinnak pakhat pahnih te kan vun i fakpiak thiam khi mah khi chungkhar damnak tu rak si. Voikhat ah pakhat pa kha lungrethei ngai in pastor pa sinah a kal ti si. Pastor pa sinah a kal i saya pa nai hrawng cu kan nu a mithmai a panh kho bak lo. Hmaichia cercur pin a um ko ti. Ka lungrawk tuk ee ti. Pastor pa nih a sima ṭhu tuah a ti bia cu ni ruah i nan nu hi a rawl chuan a meh kio voi khat tal na fak piak bal ma a thaw tuk tiah na fak piak bal ma a ti pastor pa nih a ruat i a lu cu aa domh pah i ah pastor pa voi khat hmanh ni ni tiang ka fak piak bal lo a ti. A si ahcun va ṭin law tuzan lei cu rawl nan ei ah kan nu na meh chuan a thaw tuk na meh kio a thaw tuk tiah va fak piak law ṭha ko lai ee a ti. Aa ngaih tuk lunglawm tein tli colh. Pastor cu a cian pek cu kan thiam ngai ve cu mu. Tli colh i aa nuam tuk i. Zanlei cu a hung phan i an rawl cu ṭam i an nu nih rawl cu suah i cabuai cung cun rawl cu vun hun meh cu vun chiah i likmalak an pan cu aa ngaih tuk i meh cu a vun i suah i a vun ei ti si. Teh colh, ei colh. Kan nu na meh chuan tu zan le aa thawt ning cu ver kut bak si ti. An nu nih likmalak keu kuar in boklak tuk ti si. Ai a lungmih pah bu cun tin a zoh a bih pah e. Nolh na duh rih maw ka zoh hlah. Zia kan nu ma cu cu na meh kio tho tuk an ti ruang e keu kuar in boklak tuk cu zeitin na si ti. Kumpi kum zeizah dah kan um ṭi cang. Na meh kio a thaw tuk tiah voi khat tal na ka fak piak bal ma? Tuzan lei cel ngel kan innpa nu nih a ka coihmi meh a thaw tuk na timi cu va kal law amah kha vai fanh law va um law tiah a ti ti si. Minung hi perfect timi tlamtlinnak a ngeimi ahohmanh kan um hrimhrim lo. Cucaah kan chanbaunak a tampi liangluang kha i hmuhter loin kan tlamtlinnak, kan santlaihnak te kha kan i chimpiak ahcun kan i dawtnak a fehtertu kha a si. Cun chungkhur khar ah fanu fapa hna cawnpiak hi nulepa kan rian a si. Deuteronomy chung Bible ca tampi kan hmuh. Ngakchia cu a zulh ding lam a simi kha cawnpiak law mah cucu a upat tikah a philh ti lai lo ee a ti. A pial tak ti lai lo a ti. Fale cawnpiak lo ruangmang i kan fale ningcang loin an um tikah duhpaoh in volhpamh kha Khrihfami rian si lo. Kanmah chungchuak kan fale lila a volhpamhmi tampi kan um. Bia ṭhalo chim kha i sum hna usih. Biachia nu le pa nih kan fale cung kan chimmi hi kan fale nih an zun lengmang. Biachia chim kha i sum hna usih. Kan fale kanmah nih cawnpiak lo ruangmang i hmailei an sual tik, an ṭhat lo tik, nulepa lung an, an rawhter tik, nulepa lung an tlin lo tikah nu cingcih lo e pa mawngmaw lo fa bang e a phunphun in kan chim tawn hna. I Mirang, Mirang, Mirang nu le Lai nu an i dannak kong kha ca an ṭialmi ka relmi cu Mirang nu le Mirang nu le cu an fale ke an lamh sual hna khin oh sorry ka ngaithiam an ti. Laimi nu le cu an fale ke an lamh tik hna khin na ke cuka cu na chiah tiah an ti hna ti si. Cun Mirang Mirang fale nih an nu le ke an lamh sual hna cun oh sorry ka fa tiah an ti hna. Lainu nih Lainu kha an fale nih an ke an lamh sual hna cun na mit ma naa lamh na hmu lo ma tiah kan ti hna ee an ti. An nu le nan lamh sual zong a sik, fale nan lamh sual zong sik kha si. Nu le hna chungkhar khar ah pa le hna hi fale caah kan biapi taktakmi a si. Tuchan ah fanu fapa hna hmunkhat te umṭi caan hi a tawi tuk cang. A tawi tuk cang. Kan ram a chiat ruangah fanu fapa hna hmunkhat te khuasak ṭi hi a caan a tawi tuk cang. Fanu fapa hna anmah le an zumh ning ruangah hmunka kip ah ramtang ah a ummi tampi an um. Fimcawn ruangah hmunka kip ah tampi an ṭhu an dir. Ramleng ah an chuak hna, hmunka kip ah an kal cang hna. Cucaah kan fale he umṭi caan hi a tawi tuk cang. Chungkhar khar ah kan um caan a tawi tuk caah kan um chung te ah hin fanu fapa hna ṭha tein cawnpiak le dawt thiam kha i zuam hna usih. Kan zumhnak aa thawknak hi Sunday school ah a si lo. Biakinn pulpit ah kan zumhnak aa thawk bal lo. Innchungkhar khar ah kan zumhnak hi hram aa thawkmi a si. Cucaah kan fale thlacam Bible rel i ngaihthiamnak kong dawtnak kong hi innchungkhar khar ah rak thawk cawnpiak ding hi a biapi taktakmi a si. Cun fale hna nih innchungkhar khar ah nu le pa upat hi kan rian ngan bik a si. Na nu le na pa na upat lai ti hi nawlbia a si, command a si pakhat. Tuah hrimhrim ding Bible nih a kan fialmi a si. Efesa chung zongah mithiang Paul nih nan nu le nan pa upat hna u a ti. Nan nu le nan pa nan upat hna cun ram chungah hin nuam tein saupi nan nung lai ti kha Bible cawnpiaknak a si. Nihin mino tampi hna nu le pa a upat lomi tampi kan um cang. Nu le pa tampi a zahpimi kan um cang. Nu le pa pawngah aa nuam ti lomi mino tampi kan um hna. Nu le pa upat hi Cathiang nih a kan fialmi a si. Ka rum tikah ka nu le ka pa an tar tikah arthin ka tuh te hna lai tiah a bawhmi tampi kan um cang. Kan rum tikah kan nu le kan pa sui kan oihter te hna lai, oih cawk loin an kut ah kan khihter hna lai i an zak tiang tiah a ruatmi tampi kan um. Na rum hlan le na si khawh hlan na nu le na pa tangte naa dor lio ah hin nu le pa upat hna thluachuah hmuhnak a si. Nu le pa a upatmi fanu fapa thluachuah a hmu lomi an um lo. Nu le pa a upatmi a upat thiammi hna fanu fapa cu thluachuahnak an hmu. Cucaah mino hna na nu a hruh zong a ngat zongah na pa a hruh a ngat zongah upat hna. Cucu Cathiang nih a kan fialmi a si. Thluachuah hmuhnak a si. Lai phungthluk ah nu chimh co lo zubui lam thlang tla ti si. Nu le pa biachimhmi ṭha tein a ngaithiammi mino si hna u si ti kha ni thaizing ah sawm kan duh ṭhanmi hna a si. Innchungkhar khar kan timi hi dawtnak, upatnak in derhmi a si. Colossian Kolos dal thum caang 18 in caang 20 le caang khat ah kan hmuhmi cu Paul nih innchungkhar khar nu le va kong fanu fapa i pehtlaihnak kong ṭha tein instruction timi cawnpiaknak a kan pek. Vale hna nan nupi le daw hna u. Nupi le hna nan vale tangah i dor u, upat hna u. Fale hna nan nu le nan pa an nawl ngai hna u law upat hna u. Nu le pa hna nan fale kha an inn puanter hna hlah u, an lungrawk seh, an lungdong seh tiah ti hna hlah u ti kha Kolos chungah Paul nih fiang tein cawnpiaknak a kan ngeihmi kan hmuh khawhmi a si. Innchungkhar khar kan timi hi tlamtlinnak tah a si bal lo. Chungkhar khar ah zeitluk in dah ngaihthiamnak a um timi nun in hin tah a si deuh tawn. Dawtnak kan timi nih chungkhar hi a ṭhanter i upatnak kan timi nih chungkhar a ṭhawnter. Ngaihthiamnak kan timi nih chungkhar kha fekfuan tein hmunkhat ah a ser ti si. chungkhar a nuamh khawhnak, a dam khawhnak hnga innchungkhar khar hi hmunkhat te ah leng hna chuahṭi ahcun chuahṭi khawh ahcun a ṭha tuk. Hmunkhat te ah thlacamṭi pumhṭi hna tuah khawh ahcun a ṭha tuk. Nihin ni kan ram chiat ruangah kan duhnak hmun hmanh kan kal kho ti lo. Cucaah chungkhar tling te hna in khin hei si kho sehlaw lamhla kan kal kho ti lo. CCU siang tal hna khin kan chungkhar te khin picnic va tuah hna usulaw khi bantuk hi chungkhar kan i theih lo karah kan i dawtnak kan i nuamhnak a fehtertu a si. Chungkhar hmunkhat tein program pakhat khat tete tuah hi chungkhar damnak a si. Chungkhar ṭhawnnak a si. Innchungkhar ah hin buaibainak, alhniarnak a um kho ti hi philh hna hlah usih. Khrihfa innchungkhar kan si ko zongah chungkhar ah buainak, alhniarnak a um kho. Bawi Jesuh Khrih le zultu hna kha zoh u law, khual an tlawn ah khan tilawng an kal lio khan Jesuh Khrih bak an sinah a it a um ko na tin ko thlichia tilet nih a den ko hna cu. Jesuh Khrih an sin bak ah um komi thlichia tilet nih a den hna. Sihmanhsehlaw zultu hna nih Jesuh a um kha an hngalh tikah an ṭhangh tikah thlichia tilet kha Jesuh nih a daihter ti kha kan hmuh. Khrihfa innchungkhar kan si zongah thlichia tilet a simi buaibainak conflict kan timi kan chungkhar ah a um kho. I alhniarnak buaibainak a um kho rih. Cu kan tei khawh nakhnga Jesuh Khrih sawm ṭhangh hi chungkhar nih kan herh taktak. Chungkhar khar buaibainak a zortertu ah zeidah a ṭha tiah an timi cu discussion bia i ruahnak in donghter hi a ṭha tuk ee tiah mifim hna nih an ti. Chungkhar buaibainak thinhunnak a chuah tikah thinhunnak in biachah loin biaruahnak in chungkhar thinhunnak donghter hi chungkhar damnak a si tiah an ti. Jesuh Khrih nih kan buaibainak chungin a kan umpi. Jesuh Khrih nih kan chungkhar hnahnawhnak chungin a kan umpi. Chungkhar piahtana kan ngeihmi chungin Jesuh Khrih nih a kan umpi. Kan piahtana nakin Jesuh Khrih hi a let in a ngan deuhmi a si. Cucaah chungkhar buaibai hnahnawhnak kan ton tikah hin thinhunnak in donghter hlah usih. Thinhunnak donghter hlah usih. Jesuh Khrih kha chim hna usih. Jesuh Khrih sawm hna usih law biaruahnak tein donghter hna usih ti hi sawm kan duhmi hna si. Khrihfa bu hi chungkhar pakhat bantuk kan si. Khrihfa bu hi chungkhar pakhat bantuk kan si. Chungkhar pakhat kan si caah Khrihfa bu i member vialte hna hi i daw cikcek hna usih. Rom chungah zeiti kan i dawtnak hi lungthin taktak in siseh ti. Innchungkhar khar pakhat kan si caah Khrihfabu hi kan thinlung taktak in i daw cikcek hna usih. I titer in i daw hna hlah usih. Lungthin taktak in Khrihfabu hi innchungkhar khar khat kan si caah i daw hna usih. Khrih hi kan lu a si i kannih hi a ṭengnge pum bantuk kan si. Khrihfabu le innchungkhar khar hi kan i ṭhen kho lo. Pum pakhat bantuk kan si. Kut nih hin lu ka herh lo a ti kho lo. Kan ke nih hin mit kan herh lo tiah a ti kho lo. Kha tahchunhnak ah ke nih hin mit kan herh lo ti selaw mit hi au lo in i chinh selaw ke pi lawng kal selaw ek hna vai lamh lai cu hor hna tla lai cu ke kha. Cucaah pum khat chungah ummi kan si caah kan i sengtlai dih, interdependent timi kan si dih hna. Pakhat le pakhat aa pehtlai dihmi, aa sengtlai dihmi kan si hna. Cucaah Khrihfabu chung member kan dihlak innchungkhar pakhat kan si. Aa daw ding kan si. I daw hna usih. Kan thazaang Khrihfabu a der caan ah i ṭhoderh hna usih. Zion tipil Khrihfabu cu tangka thawh a tam tuk ti bu dang ṭhial zong hau lo. Bu dang naa ṭhialnak kha an biakinn a rop ve te lai i an sak ve te lai i Zion na rat ṭhan cu no si cang lai. Kan i lehkhan ti lai lo. Cucaah kan biakinn kan Khrihfabu a thazaang a der ah zei a ton caan a har caan te zong ah hin i ṭhoderh hna usih. Zion a chiatnak kha Khrihfabu dang sin ah cawngia ding si lem lo. Cawngia ding si lo. Nangmah le nangmah na thang na chiat kha a si. Khrihfabu hna i dirkamh hna usih, rianṭuantu upa hna i dirkamh hna usih, pastor i dirkamh hna usih, member kan dihlak i dirkamh hna usih, i ṭhohter hna usih. Khrihfabu a chiatnak ah chia usih, a ṭhatnak ah ṭha ve usih. Khrihfabu lungdong in a ṭumchuk lio ah a dirhṭhohtu si hna usih ti kha chungkhur khar ni ah sawm kan duh hna. Chungkhur khar hi Pathian nih a kan auhmi kan si caah chungkhur khar hi chungkhur khar ah ṭha tein kan nun ding le kan i chawnhbiak ding hi a biapi taktak. Innchungkhar khar ah a poi tawnmi pakhat tiah ka ruahmi cu thintawi tuknak hi a si. Thintawi tuknak a si. Kan thin a tawi tuk tikah a cheukhat cu thintawi hna aa bochanmi kan um cu. Voikhat ah hin patung pathum kha bia an i ruah. A thintawi taktakmi pathum an i ruah ti si. Pakhat pa nih kha an thintawinak kha an chim i pakhat pa nih a angki pakhat thleh i ti hin ka thin tawi ning hi zo hi can lawng ka thin um te ka zo ka tattoo hi zo u te tattoo aa sui di nan hmuh di ko ka pumpuluk in tattoo ka sui zeitluk mi thin tawi dah ka si a meih mi chuak u ti colh ko. Pakhat pa nih ah kawi dai dai te kei ka thin tawi ning cu zingka ka buai chun ah ka buai zan lei ah kan chungkhar ka buai hnawh hna kan um le kan kheng zong nih a kan celh lo ka khuai dih cang te. An hawipa nih kheng lo ma rawl nan ei tiah a kal khan vun ti pah ti si. Salai kan i phah ti khan ti pah ti si. Mah ti khan an thintawinak kong chim i an hawipa pakhat pader ti um ti si. A der ning hi angki small saih mi kha a long tak ti si. Mah tluk hin a der. Ziah kawi nang hin na thintawinak na chim ve lo tiah an ti. Aya a ti thawpi kha chu. Ka thin a tawi ning hi kei cu chim a hau ti lo. Thin lo in kumnak thlali cang ee. Nan nih cu nan thin tawi hi can tal tang rih. Thin lo kumnak hi thlali cang ee. A chim zong ka chim kho ti lo ti. Chungkhar ah kan thin a tawi tuk tikah zing ah kan buai, chun ah kan buai, zanlei kan buai tikah chungkhar a herh lo ah buaibainak a chuahter. Na thinhunnak nih tlakter hlah tiah Baibal nih a kan cawnpiak. Cucaah thintawi tuknak, thinhunnak hi chungkhar ah aa sum khomi innchungkhar si hna usih. Chungkhar hi kan ningpi in Pathian nih amah rianṭuantu dingah a kan auhmi kan si. Joshua nih zei a ti? Bawipa, keimah nih na rian ka ṭuan lai a ti lo. Joshua nih timi cu keimah le ka chungkhar nih na rian, Bawipa rian kan ṭuan ko lai ti. Keimah lawng nih ka ṭuan lai ti lo. Keimah le ka chungkhar nih kan ṭuan lai a ti. Innchungkhar ah hin pakhat le pakhat i bawmh i ṭhohder hi biapi tuk. Nihin ni ah upa rian na ṭuannak hi tuak hmanh chungkhar ruang na ṭuan khawhmi cu. Kan nu le kha kan hnulei training hrawng kha zoh hmanh u. Ha biakinn ah nan ra, lam nan cawng, hla nan cawng. Training nan kai cu mu. Mah kar ah nan chungkhar rak zohtu kha an um cu. Mah ruangah nan tlam a tling. Cucaah zei rian kan ṭuannak paoh ah hin chungkhur chairman kan ṭuannak ah cun ngunkeng kan ṭuannak ah ti ko sih pastor kan ṭuannak a dangdang upa kan ṭuannak ah hin kan chungkhar ko kan hnulei in rak dir ruang su. Cucaah chungkhar hi aa ṭhohder ding kan si, aa bawmchan ding kan si. Joshua nih amah lawng bak ti lo Pathian rian ṭuantu ding zongah kei le ka innchungkhar nih cun Bawipa rian kan ṭuan ko lai ee ti. Cucaah Pathian rian kan ṭuannak ah kan chungkhar hi an biapi tuk. Chungkhar hna nihin ni ah thei hna usih. Kan va le maw, kan nupi le maw rian Khrihfabu ah an ṭuan cun an hnulei in dirkamh hna usih. An hnulei in ṭhohder hna usih. Cutin kan i ṭhohder a si cun Pathian rian kan ṭuannak ah hmual zong a ngei i thazaang tampi duhning zong in chuah khawh a si. A donghnak lei ah ka biatlang kawm chim ka duhmi cu Zumhtlak lo sinak, thintawinak, pakhat le pakhat thang i chiatnak, mual i phohnak, innchungkhar ah fanu fapa le cawnpiak thiam lonak le fanu fapa hna nih nu le pa upat thiam lonak innchungkhar ah damnak a um bal lo, damnak aa sem kho lo. Zaangfahnak, nemnak le toidornak, thinsaunak, chungkhar karah i hmuh thiamnak, i ngaihthiamnak nih hin innchungkhar a damter. Zion Tipil Khrihfabu chungkhar kan dihlak a dammi chungkhar kan si khawh nakhnga Bawipa nih kan umpi ko seh ti kha a donghnak chim ka duhmi si. Kan chim kan relmi kan chungkhar cio ca Bawipa nih kan herh ning thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.